Point hrawng ka lut hna lai. Hmasa bik ah Hakha khuachung kong he pehtlai in update tuah ka van duhmi a um. I zeidah si ti ahcun tuzang lei ah Hakha lei ka chawn hna i Hakha dirhmun tete ka hal hna tikah thawngpang chia ngai pahnih a ummi cu zeidah si ti ahcun pakhatnak ah phone line an phih piak hna. Pahnihnak ah Hakha khuachung si loin Hakha khua lam kiang deuh ah dami ah an um timi kha thawngpang ka lak khawhmi a si. Anmah lei zong nih mipi sinah rak kan chimpiak law ralring rak kan pekpiak, thawng rak kan thanhpiak timi a um caah khan mipi sinah ka van chimmi a si i Hakha khua chungah hin uniform an hruk lo, SS ralhrang maw an si, civil local minung dah an si timi cu ṭha tein confirmation an tuah kho ve lo i verify an tuah kho ve lo. Asinain zei bantuk an va si zongah dammi ah an si. E Hakha khua kiangkap hrawngah le lampi lal hrawnghrang ah an um hna i namte an ken hna i Hakha khuachung mipi an chuah an luh ah tikah an tlaih hna i namte in an ṭhihphuai hna i an i kenmi phone silo sile tangka pawl an hal hna, an chuh hna. Na kan pek lo ahcun namte timi in an hrocir hna i an ṭhihphuai hna. Meithal na ken lo, pistol zong zeihmanh na ken lo. Hriamnam na kenmi cu namte kha si ko. E zeidah chim ka van duh ti ahcun Hakha khuanu khuapa Hakha mipi hna nan lu nan chuah tikah sac ralhrang lawng si loin damia tampi Hakha khuang kiang deuh ah an um hna i fir le tangka chuh phone chuh duh ah a vakmi an tampi caah khan ralring deuh te um u law nanmah safety caah khan rak i veng cio timi kha biahmaiṭhi phun in Hakha khuachung khuanu caah a herh ko rua tiah ka ruahmi ka van chim hmasa. E Mah kong he pehtlai in thawngthanhnak zong nan hawile sinah rak tuah cio hna u law a si kho ahcun share in rak tuahpiak hna u. A ruang cu minung cu kan ton hlan ah thil kan thil kan ton hlan ah kan i ven lo ahcun kan ton hnu cu chim awk ṭha zeihmanh tuah awk ṭha ti lo caah khan kan ton hlan te ah ralring te um kha ṭha ka hei ti caah khan thong kan i than kan than chihmi hna zong kha a si zawnruahnak he. Okay. Dawt Bik Thang Lai hal tein si ko seh. Okay. A si ahcun pahnihnak ah kan lut lai. Hakha le Thantlang karlak he update ka van tuah lo nak saupa cang i Hakha le Thantlang karlak he tuchun cu a si lo i nizan tini hrawng ah puakenak thawng a thang ṭhan. Bawm thawng ti pawl a thang ṭhan timi kha update ka van tuah khawhmi a si. Hakha le Thantlang karlak kha 2024 hna ṭhang na se le ahcun Chinland cozah nih an thian dih cang timi cu thawngpang cu ka rak theih. Asinain Christmas le kumthar karlak ah khan sac ralhrang pawl nih caan ṭhan lak i ambush hna an tuah ṭhan hna tikah kamhning karlak kahdohnak chuak i sac ralhrang nih Chinland cozah ralkap pawl umnak hmunhma cheukhat an lak ṭhan. Ka cu mah ka chim ruang kha mipi nan thinlung zor seh ka tinak si lo i kan pasal ṭha hna zong mawhchiat ding an si lo. A cang zeitik ah dah atu lio kan dothlennak cu a sungmi an um phung, a ongmi an um kho phung a si caah khan zei si poah ah kan pasal ṭha hna nan mawhchiat hna la lo. Na kan pasal comment chungah kan pasal ṭha hna nan mawhchiat hna ahcun Voidang ah update kan pe ti hna lo, thawng kan thanh ti hna lo. Le zeidah chim ka van duh ti ahcun Hakha le Thantlang karlak ah khan sac ralhrang cheukhat ah an um ṭhan caah mipi lei zong kan ralring a hau i cun kahdohnak tete a um pa lamang timi zong kha thawngthanh ka van duh. Cun a hlei in Thantlang peng. Cu hlan ah Thantlang sac ralhrang an thiam pa cang ti kha Thantlang phiat a rang ah asinain tu cu Thantlang khua chung in phiat a ngah ti lo i Laipawnglawng zong kha phiat a ngah lo. Laipawnglawng lei zong khan sac ralhrang thazaang a um caah khan khual kan tlawn kan luh chuah ah ralring te um hna usih timi kha chimchih ka duh. Cun Hakha le Falam karlak zongah khan sac ralhrang pawl. duty an chia peng i checking an tuah peng. Lam hna an phih. Cun ka le a chuak an lu chuakmi kha an phone hna an check hna caah khan ralring tein ṭhudir i zuam hna usih timi kha lam lam kong he pehtlai in tlawmpal update tuah ka van duhmi a si. A biapi ngaimi thil pawl si caah khan nan hawile ca zong ah kha share tuah piak ṭhan ti kha ka van nawl chih duh hna. Okay, a pathumnak ah zeidah si ti ahcun CDF Lautu le MDF Plus AA le Brotherhood cheukhat Cheukhat nih cu zeiruang dah mah kong na chim ṭhan ang ka ti men la. CC le CB cu remdaihnak an ser cang pei. Statement online chungah an chuah cang ko pei. Statement mipi nih kan hmu cang ko pei. Remdaihnak a um cang ko mi zeiruang dah mah bantuk kahdohnak kong cu na chim nang ka ti men la. A herh caah ka chim bia si. Atu CBCC ralkap ti ko seh, Lautu CDF hna nih an ra chuh ṭhan hna timi kha ka chim, kan chim cang hna Zuamang sakhan kha. An chuh hna caah khan AA thazaang a rak i chap i Lailengpi le Zuamang khuachung ah kha thazaang a rak i chap i Chin Brotherhood cheukhat le AA i fawn i Zuamang i CC nih an lak ṭhanmi sakhan kha lak ding an i tim ṭhan i tu hi kaphning karlak ah tuchun tiang kahdohnak kalpi a si i kaphning karlak ah kahdohnak a dai lo pehzulh a si ko timi kha tuzaan ah mipi sinah chimh ka van duhmi a si. Mah kong he pehtlai in ṭuanvo a ngeitu cu CB A si. Ya CB le lawng na chim nang ka ti men lai. CC ralkap nih cun an lakmi sakhan an hngah. An hngah tikah AA le Chin Brotherhood CB member cheukhat hna nih lak ṭhan an timh hna caah pehzul in an nam hna i an kah hna. Sakhan kha lawlaw seh na cumi si. CC le hnung an tawl CC le ka ti tikah CC cu dihlak huap in si loin CDF CC member chung CDF Lautu hnu an tawl chel. AA le Brotherhood cheukhat hnu an tawl chel. An tawl chel khi si. An lai ah kha sakhan kha um tu lawlaw seh. Le kamhnik karlak kahdohnak kha CDF Lautu le CC CB cheukhat plus AA karlak kha an i phawm peng i kahdohnak a dai hlei lo timi kha mipi sinah van thanh le chim ka duh. CB lawng nih atu ah rian a ṭuan kho lo lo se cu. Tahchunhnak ah CB khi hnu-tol sehlaw MDF Mara le CB cheukhat hna khi tutan kahdohnak hin hnu-tol hna sehlaw Rakhan AA khi hnu-tol ko lai. A ruang cu Rakhan AA lawng nih khin Chinram chungah kahdohnak a kalpi kho lo, Chin hriamtlai cungah. A ruang cu Rakhan AA zong khi mihrut a si lo. International Army Rules a theimi si. Cun NUG rules zong a theih i NUG cozah nih a cungah action a lak khawh zong a theih i ICC zong nih a cungah action a lak khawhmi a si i cun ramdang le cozah nih taza an cuai khomi le action a cung an lak khomi a si. A thei tuk. A ram a si lomi Chinram ah Min Aung Hlaing si lomi Chin hriamtlai AA Rakhan amah lawng nih a do hna ahcun vawleipi le Kawlram hriamtlai phu le tlangcung hriamtlai phu nih AA kha sual an phawt cang lai, an pu cang lai. Le Chinram chung i Rakhan AA lawng nih zeihmanh a tuah khomi a um lo timi kha mipi nih kan fian chia hau. CB nih atu ah hin hnu tol tak hna selaw CDF lo, lo tu he khin an kap ti la lo. CC cu CC member CDF Lautu pawl cu atu lawlaw sakhan an hngak ka ti ko kha. Sakhan na cu CDF Lautu zong nih Zuamang sakhan kha hnutol tak an duh ve lo. Zuamang sakhan CDF Lautu nih an tol tak ahcun Lautu ram chungah AA le CB an lut khomi si. Khatiang kha thil kha tuak a hau caah khan. Le zeidah chim ka van duh tiah cu tutan kamhning karlak ah kahdohnak kong he pehtlai in le kamhning karlak buainak he Chin Brotherhood rian a si. A fim deuhmi a hlei in a min cu hei chim ko ning law phundang zong ka ruat lem hlah seh-law cun a ruat zongah kha puai ka hei ti lem lo i ti. Salai Peter Thang hei ti, Yaw Mang te pawl hei ti cun amah le CB ah luba deuh, lungfim deuh kan ti ko la cu. Cun an GS Cun Lai sopum hei ti pawl khi Holland chungah rianṭuan kho dihmi le cun Chin Brotherhood chungah power a ngeimi le thil a ti kho dihmi an no le pa control kho dihmi khi an si. Anmah nih khin kha tu ahcun CC he remdaihnak kan ser cang i Chin National Council zong kan ser cang. Draft kan suai cang i kanmah le kanmah i kap ti lo i kap ti hlah sih. Kanmah le kanmah ram i cu ti hlah sih. Kanmah le kanmah sakhan i cu i cu i cu ti hlah sih. Hnu tol tak ko uh ti hna sehlaw CDF lo tu nih CB umnak hmunhma an va lam ti lai lo. Zeiruang ah dah kahdohnak pehzul peng a si? CB cheukhat le AA nih Zuamang sakhanpi kha lak ṭhan an i tim i an ṭhuat peng hna. Nizan ti kan chim cang hna, Lailengpi ah AA motor panga in thazaang a rak i chap tiah thawngpang ka dong kan ti hna cun Zuamang khua chungah AA pawl tam nawn an ra lut ṭhan tim zong kan chim cang hna. Le mah kong he pehtlai in tutan an pahnih kam hning karlak ah Kahdohnak a ngolter khotu le kahdohnak a daihter khotu cu CC rian si lo, CB rian si. CCAA le CB cheukhat an ziaza cu zeidah a si nan theih? Hnu tawl tak deuh ahcun a kan ṭih an ti. Zata le zong cucu an si. A kan ṭih, a kan ngam lo an ti i Chinland cozah le Chinland cozah ralkap pi kha an nek i an ram lak chinchin le kauter chinchin an i tim. Cu hlan ziaza nan hngalh. Le tutan ah CDF Lautu nih hnu tol tak hna selaw Lautu ram zong khi an va lak lai lo kan ti kho lo i an nam la lo kan ti kho lo. Cucaah tutan kahdohnak kong he pehtlai in remdaihnak ser khotu le a daihter khotu cu CB hruaitu luba pawl nan si. Atu ahcun Chinland cozahpi he zong remdaihnak nan ser cang ko caah a voihnihnak si cang, voikhatnak remdaihnak lawng si lo. CB le CC voihnihnak voihnihnak remdaihnak le tonbiaruahnak nan ngei cang. Cucaah atutan kamhning kalak buainak kong ah hin cun Chin Brotherhood lei hruaitu hna nan rian a si i nanmah tu nih nan naule pawl ṭha tein nan chim hna i nan cawnpiak hna lawngah CDF Lautu le MDF Plus AA karlak tu chunteng kahdohnak hi an ngol kho lai. AA nih amah nawl in Chinram ah Chin, Chin ralkap kahnak nawl a ngei lo. Ka ka sual ah ka chim cang batu tlangcung hriamtlang le NUG le ICNCC si hna seh a dang lei ṭuanvo ngeitu international criminal investigation a tuahtu pawl zong nih an cungah action an lak khomi le an tuah khomi si. Cucaah AA lawng nih thil a tuah khomi si lo. CB nih an ngol tak i hnu an sawh an tawl tak ahcun zeipaoh khi a dai ding si ko. Chinram chungah CC le CB karlak ah ramdaihnak a ser khotu le daihnak a ser khotu le daihnak chuahpi khotu cu nanmah CB kha nan si. Atu cu kanmah unau nan si ve cang ko caah CB lei zong kanmah nu atu tan statement nan chuah ning bantukin thil nan kalpi ko i ramdaihnak nan ser ning bantuk thil nan kalpi ko ahcun tuah thil ṭhalo nan tuah lo dah ti lo cu kei zong online chung ka ra hawl ti la lo nain thil ṭhalo a um sual cu CC si pek CB si pek a herh ning mipi sin langhter ka si ko lai. Le tutan a donghnak chim ka van duhmi cu tutan CDF Lautu le AA le plus Brotherhood cheukhat karlak tuchun tiang kahdohnak ummi he daihnak ser khotu cu CB nan si caah khan ṭha fak ping khua ra ruat u law kanmah Chinmi le Chin thisen i chuah peng le buainak ser peng cu a ṭhami zong si lo i a dawmi thil zong si lo caah khan fak ding khua ra rak kan ruat piak ko timi kha chimchih ka van duhmi a si. A si ahcun a pathumnak ah zeidah van chim ka duh ti ahcun Tutan CB le CC tonbiaruahnak kong he pehtlai in remdaihnak he a chuak kho te hnga maw timi mipi lei in tuchun ah inbox ah a ka halmi nan tam. Cheukhat cu kan let hna i cheukhat kan let hna lo ruang cu a tam ve cu keimah zong rian tam tuk ka ngei. Ka let kho lomi hna zong kha nan ka theithiam lai i atu zan live tu ah hin kan let hna lai. Keimah ka hmuh ning ahcun CB le CC hi an rem kho ko. An rem kho. An rem khawhnak ding lam hi pakhat a um. Mah cu CB nih AA a hlat a hau. CB nih AA a hlat lawngah CB le CC le CB biatak tein Chin National Council timi minthar an dirmi hi an kalpi khawh lai. Rakhan AA le CB an a ṭhen lo i an kalṭi peng ahcun Chinland cozah pi zong nih CB a zul hlei, a zum hlei la lo i Chinland cozah ralkap zong nih CB an zum hlei la lo i Chin mipi zong nih CB an zum la lo. Chin mipi nih CB kan a zum khawhnak hna ding ah le Chinland cozah supporter vialte nih kan a zum khawhnak hna ding ahcun Rakhan AA he nan kal tak a hau. Nanmah nih ṭhawl um kan ti hna lo. Nanmah nih cun Rakhan AA cu a ram ah nan ṭhawl kho la lo. Zakhat ah zakhat a fiangmi si. Nain nan kal tak kho, nan chuah tak kho. SCB nih hin Chinland cozah pi he biatak tein Chin National Council timi hi dirṭi a duh i Chinland cozah pi he raldohṭi a duh i Chinland cozah pi he Chinram ah federal democracy ser a duh taktak ko ahcun CB nih hin AA he a kaltak a hau i a chuahtak hrimhrim a hau. Na pi a ngei komi nu nih pa pakhat va duh chih. Hei ti phun. Tahchunhnak ah, pahnih pathum a si komi tikhi va kom chih peng ahcun minung zong zakhat ah zakhat hmailei ah ruahchannak cu a um lo cu. Zeidah chim ka van duh ti ahcun CB nih AA nan chuahtak lo ahcun Chinland cozah mipi nih zum a herh an zum kho hna la lo. Cun CB lei zong for kan duh hna. A hlei in CNDF le PDF Zoland. Cun an hruaitu ka upa Salai Peter Thang zong nih hmai rak ka thei piak ti ka duh. AA thazaang Falam ah a um lo. Mindat le Palewa le Matupi le Kanpalet bantuk in AA nih raldo zong an bawm hna lo. AA thazaang a der tuk. Nan ruah ning bantuk AA zong nih an bawm hna lo. AA nih biatak tein Falam khi in bawm hna selaw, biatak te a hriam a hriamnam in hman piak hna selaw, biatak te a ralkap thazaang Falam ah AA nih in thlah piak hna selaw, Falam nan laknak hi a sau tuk cang lai. Zeidah chim ka van duh? AA sinin uh, zoh zoh hna nan chiat. AA sinin miaknak pakhat hmanh CB lei nih nan hmu lo. A hlei in PDF Zoland le CNDF. Cucaah a si kho ahcun nan unau Chinland cozah pi um ko i nan unau CNA CDF Chinland cozah a ṭhawng tukmi um ko caah khan Rakhan AA ca kal tak u law nan unau sinah i fawn ko u. Thlanglei kam Mindat Kanpetlet hiti Paletwa Matupi lei Brotherhood khi cu an i tel hmanh ah an dihlak in cun AA sin in an chuak lai ka zum lo kei cu. Cheu thum ah cheu hning cu CB lei an fawn ko lai i Chinland cozah he an fawn ko men lai. Nain cheu thum ah cheu kha cu Rakhan AA sin ah an tel ve ko lai tiah ka ruah. Le ka van chim duh cemmi cu a hlei in CB chung i luba deu le thil ti kho deuh mi cu tam deuh cu CNDF le CNDF in an si. Le CNDF lei nih hin biatak te rian an ṭuan i a hlei in Salai Peter Thang le Pu Saw Pum ti pawl nih biatak tein an cawlcang i rian an ṭuan ahcun CB le CC i fawl le rianṭuan ṭi hi a har lomi a si. Rakhan AA nih zeihmanh hlawknak an chuahpi hna lo hmailei ah. Nan, nan, nan min chiatnak le nan hmaizahnak le mi nih vawlpawmnak le thangchiatnak dah ti lo cun Rakhan AA he nan ṭuai chung cu Chin mipi zakhat chungah 80 sinah cun hmaiṭha na hmu la lo i biaka ṭha nan dong la lo. Cucaah Chinland cozah pi le CC, Chinland cozah le CB nan i fonh khawhnak ding ah le biatak tein nan kalṭi khawhnak ding ahcun CB nih AA nan kaltak hrimhrim a hau ko timi kha chim ka van duh i a hlei in CNDF le PDF zong kan nawl kan duh hna. Nannih cu Chinland cozah ralkap le Chinland cozah hmunhma a ummi nan si. Chaklei thlanglei Chinram ah um nan si lo, chaklei Chinram ah um nan si. Laimi zong nan si. Nanmah nih nan awt a hau. Nanmah lungfim nan cu a hau. Nanmah nih rian nan awt a hau. Nan nau le CB dang cungah timi zong kha cachi kan duh hna i atu ah CC khi a tlawm bik phui hlei kua an si. Pengtlang 19 bak an fonh CC ah khin Brotherhood khi pengtlang paruk nan si. Le pengtlang 16 nan si i pengtlang paruk chungah le 19 van i fon ṭhan ulaw 25 hrawng nan si. 25 pi nih khin hmunkhat ah ral van do ṭi ulaw zeitluk dah nan ṭhawn lai, nan cak lai, teinak nan hmu lai. Zei si poah ah a ṭhatnak in CB le hruaitu hna nih khua ra ruat u law ramdaihnak cu ra kalpi phat ko u. A cang ciami thil cu nan lung ra fim hlan zong a si khomi si. Cun hakkau tuk ruang zong a ra si khomi si. Khikha cu a ṭhatnak in thil kalpi khawh a si te ko lai tiah ka ruah. Le tuzaan cu a ṭhatnak lei bia ka chim. BSCB le CC ramdaihnak chuah khawhnak ding ahcun Chin Brotherhood nih AA nan kal tak a hau. Mah lawng AA nan kal tak lawng ah Chin mipi nih kan zum hna lai i Chinland cozah ralkap hriamtlai phu tong cu na zum hna lai i support na pek hna na dirkamh hna lai i kan unau tiah na pom hna lai. AA rakhan he na pehtlaih chung cu zeitluk hmanh in statement va chuak sehlaw zeitluk hmanh i Chinland cozah he ral do ṭi ung law AA he nan i pehtlaih peng ahcun a nga lomi si. Timi kha hmailei CC le CB tonbiaruahnak kong he pehtlai i a cang khomi le a si khomi thil keimah lei kong ka hmuh ning tlawmpal. Ka van langhter duh i tu hi a voi a donghnak meeting an tuahmi si lo. A rauh hlan ah Mizoram ah tonbiaruahnak an ngei ṭhan lai CB le CC zong. Le a chungah rianṭuan ding tam tuk a um rih caah khan zeipaoh hong paoh nih ṭhatnak in lak i zuam hna usih law. Meo hlan zeiti dah kan tei la timi tu kha khuakhang ko hna usih. Cun a hlei in keimah zong nih zei ka ti lai a herh biaka zong ka van i sum deuh ve lai i mipi sinah langhter ding thil zong ka van i sawh deuh ve lai. Thil a sining zohchin le thil a kal ning zohchih in thil tu kan kalpi te lai timi kha tutan kaphnih karlak ramdaihnak an sermi kong he pehtlai in tlawmpal van chim chih ka duhmi a si. A si ahcun Kale le Kankaw karlak i CC operation kha tlawmpal update van tuah dingmi a um i zeidah a si ti ahcun sakhan kha a hmun ah kalmi ka si lo i keimah nih thawngpang ka hlat khawh ning le ka hal khawh hna ning ahcun Kale le Kale le Kankaw karlak CC operation ah sakhan tangmi kha pathum hrawng a si tiin thawngpang ka theih ning si. Le pathum hrawng lawng tang i panga leng an lak cang i pathum lawng a tan cang ahcun tluk an caan rau lai ka zum lo. Nain vanlawng le jet fighter le Wave 12 nih a kah tuk hna i a phomh tuk hna caah Chinland cozah ralkap pawl an tuar ngaingai i an ceih ngaingai timi kha tuzang le update tuah chih ka van duhmi a si i thlacam tu bawm ko hna usih. Teinak lei kan pan ko timi zong kha chim chih ka duh. Cu lawng si loin Kalay le Kalay Tamu i operation a tuahmi hna hi PDF, KIA, KNA an si hna i operation an kalpi hmai an fong ah an cak ngai ko nain cunglei kahdohnak a fa tuk ve caah annih zong hi an tuar ngai. I cheukhat Facebook ahcun post a ngah lo i sac ralhrang nih an tlaih hna i an sa an canmi hna le an kut an tanmi hna pawl le an ke an tanmi hna mipi ralkap zoh ah ṭih a nung ngai. Kale KIA le PDF cheukhat le KNA CC sorry mipi ralkap Kale ah operation tuahmi sac ralhrang nih an tlaihmi hna pawl tlaih sawsawh si loin a sa an can hna. An kut an tan hna. An kut an ke an tan hna. Cun ka i an hnak pawl hna khi an sam hna i an thi hnu hna meithal in an kaa chap rih hna. An vual pom hna i bia ṭhalo lawngte an ti hna. Facebook post a ngah lo caah ka van post lo. Kanmah le group ka ti ko la cu mah lei nih an ka kuatmi si i ṭih a nung ngaingai. Le zei si poah ah Kale Kale le Tamu operation kalpi mi mipi ralkap hna ca zongah kan umnak cio in thlacam bawm rih hna usih timi zong kha tuzang lei ah van chim chih ka duhmi a si. A si ahcun KIA le TNLA KIA le TNLA hi cheukhat nih online chungah van ṭial cang bantukin tucun 27 February zong buainak chuak ṭhan i TNLA pawl nih KIA an umnak sakhan an va luh hnawh hna i tanglei kahdohnak ngaingai cu a ummi thawngpang kan thei lo. Kam hnih lak karlak i vuaknak a um. An va luh hnawh hna tikah KIA nih an va KIA cu Chinland cozah he pehtlaimi K3C he chungah ummi KIA khi an si i an va luh hnawh hna i an khamnak hna ah TNLA nih an vel hna i cheukhat cu an tlaih hna i an sakhan ah an kalpi hna timi ka thawngpang kan theih i atu lio ah KIA, KIA le TNLA karlak ah buaibainak a tam ngai ve i kahdohnak zong kamhning karlak ah i velnak le i vuaknak tete zong thawngpang tam ngai timi ka thawngpang kan theih i a nuam lo ngaingai. Kanmah Chinram lawng ah buainak a chuak lo. Thlanglei Kachin ram lei ah buainak tam ngai ve timi zong kha tuzan ah thanchi ka van duh hna i zei si poah ah KIA he Chinland cozah he pehtlaimi si caah KIA he TNLA nih hrawh aa tim ve. TNLA cu AA he ṭangṭi le ṭuanṭi an si i zeiruang dah hrawh ai tim ti ahcun teinak an hmuh tikah KIA a cak ahcun a kan tei lai kan uk lai ti an phang. Le KIA nih mah tu ruahnak kha ngei la lo. Nain an thinphangmi si. AA nih Chinland cozah pi hrawh a tim bantukin TNLA zong nih hrawh a timi a si ve ko tiah kha keimah ka hmuh ni si i kamhning karlak buainak hi a dai kho ve lo zeidah an lawh te lai timi cu thawngpang zeihmanh chim cia a ṭha lo i a caan a phak ti a caan tu nih a kan pe te sehlaw thawngpang thar kan theihmi te ah cun nan sinah update tu tuah ṭhan khawh ka van zuam te lai. A si ahcun ZRA le CC kahdohnak hi zeidah law ti ahcun ZRA le Chinland cozah karlak kahdohnak hi a dai hlei lo. CC ralkap zong Tungzang lei ah thazaang an van i chap ve i CNA thazaang ai chap. Cun ZRA cheukhat cu an zaam hna. Manipur ramri lei an zaam hna i cheukhat an um rih caah khan kamhning karlak ah kahdohnak a dai kho ve lo i kahdohnak pehzulh cu mah a si ko timi zong kha chim ka van duh i keimah ka hawile cheukhat zong CNA ralkap kalay khi an kal ve hna i tu kahdohnak pehzulh a si ko. A kamhning karlak ah thawngpang a dai rih lo timi kha chim ka van duh. Chinland cozah nih a tim vemi cu ZRA kha Chinram chung bak in ṭhawl le dawi kha na timmi si ve cang ko. Kha cu piat tein chim hau cang ko i mu. ZRA pawl kan Chinram chungah kan Chinram chung bak in ṭhawl hna i an umnak hmun Manipur ram ah khan kir kir ding in khan timhtuahnak an ngei i biatak tein kahdohnak CC nih kalpi zong na tim timi zong kha mipi sinah ZRA kong he pehtlai in ka van chim chih khawhmi siseh law ZRA cu Myo Hlan he ṭangṭi an si caah Chin mipi hna kan hnawtu cun Tongzang peng le Tongzang vialte khi ZRA nih kan lak lai i kan Myo Hlan he kan control ti la timi kha an i timmi zong si caah khan ZRA pawl kha ca si kho ahcun an ram ah kir hna selaw Manipur ram ah kha vum ko hna seh. Manipur mipi nih kha thingten hen ra dawi ṭhan hna la ma timi cu ka thei lo. Manipur ram ah an um sile Manipur mipi nih thingten hen ra dawi hawi kan ram ah um hlah an ti hna. Chin ram ah an um sile Chin mipi nih kan dawi hawi hna. A donghnak ah cun Assam Rifle sinah man um te lai. Assam Rifle zong nih an rem fu hna la lo i umnak hmunhma an ngei te hna maw timi zong ruah awk ngai a um. Myo hlang kan tei tikah cun ni cu ka kha cu um Chinram ah um awk cu an ṭha la lo i Manipur ram zongah an nih khi ral ngei ngai caah umnak hmunhma ngaingai an ngei ti la lo i Zongam ram an timi hi a tlau te lai tiah ka ruah. Le zei poah ZRA le CC karlak kahdohnak cu pehzulh a si ko, a dai lo timi kha thawng kan thanh khawh tawk hna siseh law CC nih an nam thluahmah hna i an tawi thluahmah hna timi zong kha mipi sinah tlawmpal update van tuah chih ka duhmi a si. Okay, a si ahcun a donghnak lei ah Palewa peng Simi khua pawng ah ummi Pu Aung San Oo cu AA le a naule pawl nih an tlaih ṭhan i atu tiang a thawngpang theih a si lo. Pu Aung San Oo he a kong chim ahcun lungnuam lo ngai si. Anih hi a ke khattelei a ṭha lomi si i a kum hi kum 30 le kum 7 leng si cang. Kum 30 le kum 7 leng upa a si tikah a ke zong khattelei a ṭha mi si lo i a kal khomi zong si lo. I rian zong ṭuan kho ti lo i fate khi pahnih te a van ngei ve i a ngei ve i an nu nih rian ṭuan i an nu nih a zohkhenhmi a si. E mah kha CNA lei he rian ṭuanṭi kan ti ko la cu CNA lei he pehtlaimi pakhat nih a inn ah va len tikah amah tu an va tlaih i tutiang thawngpang theih khawh a si lo. Midam lo si tikah a chungkhar lungrethei an um i ngaihchia in um timi kha mipi sinah van thanh ka duh chimmi si i zeisi poah ah Rakhan AA tuahsernak cu a ṭha hrimhrim lo. Rakhan AA cu a si kho chungin kan ram in cun ṭhawl an hau ko i a ram ah a kir hrimhrim a hau. Mah kong he pehtlai in CB rian an ngei timi zong kha van chim chih ka duh. A donghnak ah zeidah chim ka van duh rih ti ahcun Mizoram MP Pu Valal Pu K Valal Vena nih tuchun Victoria Camp a va tlawn hna i Chinland cozah pi he zong tonnak an ngei. Amah MP Mizoram MP nih Victoria Camp chung i rianṭuanmi le cun an cawlcang le va zoh tikah a lungtling ngai i a fak zong a fak ngai hna. Hmailei ah pehtlaihnak zong kan ngei chinchin lai i rian kan ṭuanṭi hna lai timi zong kha biaruahnak an ngei i tuzan live ka thla ka pei suang ka tar cang ko kha CC lei zong nih hmanthlak an rak ka kuat i ka pei suang kan tar piak ko hna kha. Le Chinland cozah pi zong a ṭhawng chinchin cang, a cak chinchin cang, ṭhawnter chinchin hna usih law cakter chinchin hna usih. Kan cozah pi a ṭhawn lawngah mipi a rannak in federal democracy kan hmu lai timi zong kha cun ah va chim chih ka duhmi a si. Siazat pu kha cimit hrimhrim a hau ko lai. CB le Ngun Ngun Za Hu, CB le CC in zeitindah ralkap pawl an kalṭi ding si lai na kan chim kho lai maw? Atu tan CC le CB remdaihnak hi official pakhat hmanh a um rih lo. Draft sui sawsawh lawng si rih. Meeting an tuah rih lai. Tonbiaruan an ngei rih lai. Meeting tuahnak le tonbiaruan an ngei rih lai i zei AA kong zong he zeihmanh a phi a chuak rih lo. CB lei in an ka an ang rih lo. I zeihmanh khi mipi sinah fiangte khi an langhter rih lo caah tonbiaruan ah an ngei rih lai i CB ralkap le CC ralkap zeitindah an cawlcang ṭi lai, zeitindah rian an ṭuan ṭi lai timi kong he pehtlai in rianṭuan in tam tuk a um rih. Annih pahnih biatak tein ral kan do ṭi lai an ti hrawng le rian kan ṭuan ṭi lai an ti hrawng hin cu Chinram ah Min Aung Hlaing nih a dih cang lai tiah ka ruah ko. A ruang cu Chinram ah tam khi Thantlang ka hi um ko sila Hakha va lak ah cu Thantlang can di ko lai i Hakha va lak ah cu Tidim zong ka ca al tuk ding khi si. Le rauhlan ah Hakha pi cu an ka cang lai. Rauhlan ah Hakha pi an ka cang lai caah Hakha pi an lak an lak i tukum Hakha an di ahcun CB le CC karlak ral do ṭi caan um te lai ka ruat lo. Le tutan atu cu February thla dong si cu February March. Hakha operation hi zei ti sat ah dah an thok ti lai timi cu mipi sa langhter awk ṭhat lo caah khan tahchun ah March thla chung hna va thok hna selaw zeitluk sau dah an rau lai i cu a rau hlan an di la maw timi cu ahohmanh kan chim kho lo. Pathian kut ah a um. Pathian kut le mipi cungah a um. Mipi nih tangka tampi nan thaw i hriamnam nan pek hna ahcun Hakha zong a di zau ko lai. Le chim ka van duhmi cu Hakha in van di hna selaw CC nih CC le CB karlak ral do ṭi caan um ti lai ka ruat lem lo. A ruang cu tu chun lo remdaihnak atu CN, CNC timi Chin Nation Council timi hman kha official a si lo drafts draft drafts an suimi sawsawh lawng si rih. Official taktak si lo. CC min zong a piat rih lo. ICNCC min zong a piat rih lo. A min tein inn saknak dingah inn tung pakhat kan dir chung bantukin a min tein an dir chung i zeihmanh a sakmi um rih lo, a chungah zeihmanh um rih lo. Ema kha official si lo i drafts a si rih caah khan zeihmanh kha a fiang rih lo i CC le CB ral an do ṭi khawhnak ding ahcun kei ka hmuh ning ahcun a kum i a rau lo si le Thla nga ruk cu a rau lai tiah ka ruah. Thla nga ruk ah hin cun atu kan dirhmun ah cun Min Aung Hlaing hin cu kan Chinram ah hin cun a di pa cang lai tiah ka ruah keimah ka hmuh ni ah. Mipi nih ṭha tein kan ralkap hna nan support hna i hriamnam nan pek ko hna ahcun Min Aung Hlaing thazaang he Chinram chungah tukum ah hin cun a di pa ko lai tiah ka ruah i CB le CC hmunkhat ah ral va do ṭi ding le Operation va tuah ṭi ding caan hin cu a um ti lai cu keimah le in cu ka hmu tuk lem lo i ka ruat lem lo timi kha chim ka van duh i operation tuah ṭi caan hmanh a um lem lo ahkhan cun CC hriamtlai le CB hriamtlai karlak zeiti dah an cawlcang lai timi kha cu zeihmanh ruahchan awk zong kha a um tuk ah ka ruat lo i. chim let awk kan thei hna lo mah kong ah kha cun mu. A ruang cu atutan Chinland Chinland cozah le CCSCB karlak i CNC timi an dirmi kha official pakhat hmanh um rih lo i draft lawng a si rih caah khan a zeihmanh kha fiang rih lo caah a chung thil zeihmanh tuah an tuah rih lo i zeihmanh an kalpi rih lo caah khan a min te lawng khan dir rih an dir rih caah khan mipi sinah zeihmanh chim awk um rih lo i chim awk zong a ṭha lo. A voi hnihnak tu hi tu a voi atu voi hnihnak meeting an tuah ṭhan lai i meeting an tuah hnu tu in khin mipi sinah a herh ngaimi le mipi nih kan theih herhmi tu kha an than ṭhan te lai tiah ka ruah. I tu zong ah meeting tuah an tim ṭhan i meeting tuah hlan zongah kam hning karlak ah thil zeidah cang lai timi zong hohmanh kan theimi um lo caah khan thaizing kong cu chim awk ṭha rih lo i a voi hnihnak meeting kong siseh law cun thaizing lei van hngak rih ko hna usih law zei thil nih dah zei thil dah a cang lai, zei thil dah an kalpi, zei thil dah a cang timi tu mipi nih hngak ko hna usih timi kha chimchih ka van duh. Okay. Tuzaan kan ruah khom cu mah vial siseh law tuzaan kan ruah mi a ṭha nan ti ahcun nan hawile caah kha share tuah piak cio hna u law rat thei ve hna seh ti men khan ka bia ka dongter i thazaang kan tong ṭhan te hna lai. Caan pek i ka bia ngaimi nan dihlak caah lawmhnak tampi ka nei. God bless you all and see you tomorrow night guys. Bye bye.